Ngolu saki bonti jolai kapgíyé. Oke. Appíng ngolu kaboy, ngolu bonti ngolu saki bonti jolai kapgíyé. Aru ngolu saki bonti jolai kapgíyé supak. Ajo loduro. Kai démém kapola. Bixekhkoi ngo supak gítí dakbong. Aru ngoluké bonti bulu lenna dak. Oke, appíng ngo supak dekayé. Aji kosi hondiya kamdu, aji camera singgo aji aigam mai. Ngo supak esang ebong baru. Esa dubong. Esal gídung. Esal gídubong. Bixekhkoi supak ngo gaibong ngoluké bonti bulu okum do. Oke, gayona sé bonti bí lenna dak. Aru sé ngoluk bonti bí sin lenna dak ibí. Supak ngoluk gílen yikubo. Oke. Sé ngoluk supak saki bonti jolai pénam hojoli kírí dé. Sé bí Holita. Oke, ibí Tula dé. Oke, sé bí, oke, ibí. Supak saki bonti jolai kapgíyé. Oke, supak ngoluk bonti bulu sin gílen yendubo. Oke, ngoluk ajiko asi na. Sé jega sé asi kakam tak ajiko. Supak gílen yenna gídung. Oke, supak sé ngoluk bonti bí gílen yendung supak. Saki bonti jolai kapé. Sé asi sila gídung bonti bí. Asiyé. Ngom bonti bí gíminda. Ngo asai bomtak. Saki jolai nara asai bomtak ngo. Supak gílen dopé pura asi sibek dung supak. Ngoluk bonti bí asi siyona gídung. Supak bí saki jolaiyé, ngoluké arík dopé sin puyé bong. Arík dopé sin puyé bong, aji yorango kamkai supak. Aimam maya bosia. Aji yorango kamkai. Asiyé. Ngoluk kímín na gídung. Hi émtupan. Hi. Sé ngoluk bonti bí. Hi. Gína gídung. Aru bixekhkoi ngolu supak gína gídubong ei. Arík do olop mane ngoluké. Gítí dé bong. Ngolu arík do gítí bong supak. Aru gípí danyé bong. Appíngé kala duto ngoluk bonti bí kapé kap nelen gíyokul gídang kata pén. Kap moja lai. Ngolu akon bontim kato. Ele bese abi. Ani sudak bí camera kat dolen pé. Ani sudak na bí camera kat dolen pé. Ayumpé purti dung hai siro. Ayum purti dung. Sé ngoluk bonti bí. Ngoluk bonti dokké aminé Junali Satulam tak. Appíngé kangkin suto. Bí cover video sin mokai. Ngo baru link dém bi appíngém. Ngolu gíya gílen yenna gídubong. Pídanyé bong arík pé. Pídanyé bong, bonti kale sudah kata pun bí. Bonti, hi. Eli mane, ngoluk bonti bí ajiko aniyo sugam dagei. Asiyé kata pun asi duga dong, ngolu supak asi siyol lagidung. Gípuyé bong. Ngo asai bomtak kata pun asai. Jolai nai ngo yolo supak. Sa dama. Bonti bí supak jolaiyé saki, appíngé kato. Arak. Kata pun. Ngo akon bonti dé sin jolai tobong. Ngoluk bonti saki jolai dak. Terus babe tula pulígíyé. Tula pulígíyé supak. Aru appíngé kala duto. Ngoluk bonti saki jolai dak. Dé ngoluk bonti bí. Dé ngoluk bonti bí. Ngil morang dé bí bonti ngildang né. Bai bele bonti saki jolaiyé. Bonti bí supak saki jolaiyé boi. Bonti nokké supak Síné monobhab dé kapé ilang, aina lagné? Mépod lagé. Anu bhonti pura mépod lagé émdak. Édé Rimpi dé supak édé kol posola dé madu. Édé supak édé giyé kubong. Supak bhonti bí kumsuyé. Bhonti kumsuyé bong supak. Bhonti supak kumsuyé bong ei. Appíngé kato. Ngo akon bhonti dé okolang kusum. Ngolu akon bhonti dé baru akon édé arík dé bukan. Supak ngolu bhonti bí kumsuyé. Ngolu bhonti bí supak kumsul dak bong okring. Supak appíngé kato. Sé Kati Bihu upolokke ngolu bhonti bí édé saki jolai kap gídak ngolu arík so. Kumsu dak appíng. Ei kumsu tobong.